Wat kan ik zeggen? Ja. Halleluja. Nou, moet ik nog staan of hoeft niet? Praise the Lord. Ya. Saya akan melanjutkan Ik ga pastor verder blog hari ini. met de pastorblok vandaag. Ya, saya berdoa apa sih yang dibutuhkan oleh jemaat. En ik bid tot God eigenlijk in mijn stille tijd om dit te voorbereiden. Wat heeft de gemeente nodig, Heer? Menghadapi hari-hari yang susah, menghadapi hari-hari yang enak. Om de moeilijke situatie tegen te komen of ja, juist prettige situaties. Kita hanya butuh satu. We hebben alleen maar één ding nodig. Kita butuh Roh Kudus. En dat is onze Heilige Geest. Jadi Yesus sendiri, Zelf Jezus. itu Allah sendiri, Hij is God. meninggalkan kenyamanannya dari surga, Hij heeft alles achtergelaten in de hemel. turun ke bumi Om neder te dalen. untuk memperlihatkan kepada manusia Om ons te laten zien als mens. bagaimana dia taat sama pimpinan Roh Kudus. Hoe hij eigenlijk altijd getrouw is naar de leiding van Heilige Geest. Saudara masih ingat waktu Yesus dibaptis, Kunt u nog herinneren op het moment dat Jezus gedoopt was? maka Roh Kudus turun atasnya. De Heilige Geest nederdaalde tot hem. Dalam suara burung merpati berkata, inilah anakku yang kukasihi, kepadanya aku berkenan. En er was een stem die luidt: dit is mijn zoon waar ik behagen heb. Wow, itu satu Wow. pernyataan yang luar biasa. Het is een buitengewoon erkenning. Yang didengar oleh semua orang yang ada di situ. Iedereen hoorde op dat moment. Tapi juga ada iblis di situ dengar. Maar weet u, daar was ook duivel die heeft gehoord. Ini nubuatan langsung dari surga. Dit is een profetie die uit de hemel kwam. Nggak perlu diuji lagi, kedengaran sama semua Dan orang. hoefde niet eens getoetst worden, want iedereen hoorde dat. Ini anakku yang Dit kukasihi, is mijn zoon waar ik behagen heb. kepadanya aku berkenan. En ik behaag in zijn leven. Kalau Zijn Allah leven. berkenan kepada seseorang, Als God behaagt van een leven van iemand, apa yang susah baginya? en wat is moeilijk voor hem, Tapi saudara baca, maar wij moeten lezen. lanjut ke itu Wij tadi moeten di Lukas verder 3 lezen. ya. Pembaptisan itu di Lukas 3. En dat was in Lucas 3 over de doop van Jezus. Pindah ke Lukas 4. Als wij verder gaan naar Lucas 4, Di Lukas 4 dikatakan Roh Kudus memimpin Yesus ke padang gurun. in Lucas 4 vers 1 staat dat de Heilige Geest leidt Jezus naar de woestijn. Di sana dia puasa 40 hari. Dus Jezus daar, die ging vasten voor 40 Di sana dagen dia lang. nggak makan. Daar in de woestijn ging hij niet eten. Lalu tiba saatnya dia lapar. En toen kwam op het moment dat Jezus honger had. Saudara masih ingat tadi waktu Roh Kudus ngomong kepada Yesus, ini anakku yang kukasih, kepadanya aku berkenan. Dus onthoud, er was een stem, luid vanuit de hemel, dit is mijn zoon, waar ik behagen heb. Di situ ada iblis dengar. En daar was de vijand ook Wat? aanwezig. Waktu Yesus lapar, Toen Jezus honger had, iblis pikir, ini saatnya saya tes de dia. vijand dacht, dit is de beste moment voor mij om hem te toetsen. Makanya iblis bilang, jika engkau anak Allah, Daarom zegt de vijand, als je echt de zoon van God bent, ubah ini batu jadi roti. verandert deze steen in brood. Karena iblis tahu ini waktunya Yesus lapar. Waarom? De vijand wist precies, dit is de tijd, de beste tijd, want Jezus had honger. Iblis juga tahu, katanya dia anak yang dikasihi De bapaknya. vijand wist, want hij hoorde ook, dat was de erkenning van de hemel, dit is de zoon van God en God houdt zoveel van hem. Pasti bapaknya nggak izinkan dia kelaparan terus. Dus zeker de Vader in de hemel zal niet toelaten dat hij altijd honger heeft. Coba mari kita tes ini Yesus. Dus de vijand, misschien samen met het team, hij zegt, kom laten wij echt toetsen. Benar nggak sih dia masih yakin bahwa bapaknya sayang dia? Dus als wij toetsen, wij zullen zien, zo dachten de vijand dan, of hij nog van de Vader houdt. Sudah paham ini? Lalu
Yesus berkata, manusia Jezus zei- bukan saja hidup dari roti tetapi dari Jezus segala antwoordt, firman. een mens leeft niet alleen van brood, maar van elk woord die uit de mond van God komt. Yesus tidak mengikuti kemauannya iblis untuk mengarahkan dia kepada keraguan bahwa benar nggak Bapaknya mengasihi dia. Jezus ging niet verder in verleiding of in de gedachten om te toetsen, de gedachten van de vijand, of de vader van hem nog hield. Kita ini Wij nu, yang sudah terima Yesus we hebben Jezus aangenomen in het leven. jadi Tuhan dan Juru Selamat kita. Als een Messias en onze redder. Di dalam diri kita ada Tuhan. In ons leven er is God. Dan kita berkata, oh aku memiliki Tuhan yang besar. En wij zeggen, wij hebben grote God. Maka satu saat saudara diperhadapkan kepada satu keadaan. En op één dag zullen wij een situatie tegenkomen. Ya, keadaan kelaparan. Misschien hongersnood. Saya nggak tahu, mungkin bukan kelaparan roti dan kentang bagi Misschien saudara. hongersnood niet in de vorm van brood of aardappel. Ya, saudara tahu di padang gurun Yesus berpuasa, di sana dingin, nggak ada orang, nggak ada temannya. Dus u weet, in de woestijn, er was niks. In de woestijn, er was geen vrienden, er waren geen vrienden, was geen eten. Nah, mungkin juga kita pernah mengalami kelaparan seperti itu. Nggak ada teman, nggak ada orang yang ngikutin kita, nggak ada orang yang puji-puji kita. Misschien hebben wij ook die situatie meegemaakt, de droogte, de woestijn, waar wij denken, niemand rekent op mij, niemand wil mij zien of zoiets. Dat is de droogte in de woestijn. Dan mulai ada suara di hati kita berkata, benar nggak sih ini Tuhan sayang saya? Dus dan zal misschien een stem in ons geboren van, houdt God echt van mij of niet? Benar nggak sih itu yang saya nyanyikan di gereja bahwa He is the author of salvation, dia menyelamatkan saya setiap saat. Is het nou waar wat ik zing in de kerk, dat hij eigenlijk iemand die altijd redt? Sebenarnya pada saat-saat itulah Dus eigenlijk juist in deze tijden, kuasa Tuhan akan dimanifestasikan dalam hidup kita. de kracht van God zal gemanifesteerd worden in ons leven. Kita bisa berkata sama iblis, Als wij op dat moment kunnen zeggen tegen de vijand. bisa berkata kepada situasi, Als wij op dat moment kunnen zeggen tegen de situatie. Tuhan di dalam saya God is in mij. akan menyanggupkan saya En hij zal mij bij machtig maken melewati kesepian-kesepian ini, om deze eenzaamheid overheen te gaan. melewati kekurangan-kekurangan ini. Om deze droogte of tekortkomingen mee te maken. Amin saudara. Amen. Ujian yang kedua. De tweede toets. Iblis bilang, wah ini gak berhasil nih. Dus de vijand dacht, ik ben niet geslaagd nu. Dikasih lagi ujian De kekayaan. tweede toets was de rijkdom. Wow. Semua orang tertarik mau kaya toh. Iedereen, het is interessant voor iedereen om rijk te worden. Udah lama doa-doa gak ada terobosan keuangan nih. Zolang heb ik gebeden voor de doorbraak van financiën. Nah, dan nanti orang berkata, ya udahlah berhenti aja ke gereja, ke paranormal sana tuh, lebih cepat nanti kamu dirana. Misschien komt iemand, daarom zeg ik toch, stop gewoon met de kerkgedoe, ga gewoon naar die paranormaal aan. Dan krijg je snel jouw verlangen. Saudara sadar nggak bahwa itu paranormal itu sudah sangat banyak berkuasa di Nederland ini? Beseffen wij dat heel veel paranormaal heersen al hier over het land Nederland. Ya. Sudah tahu itu? Weet u dat? Ya. Dan kekayaan itu benar, itu miliknya setan. Gampang sekali akan diberikan kepada orang yang mau nyembah satu kali saja. Dus als wij zo doen, is heel makkelijk voor de vijand om echt te geven. U hoeft alleen maar 1 keer hem te aanbidden. Kalau orang tidak kuat dengan firman, Als wij niet sterk zijn in het woord van God, orang akan gampang sekali dan zullen wij echt makkelijk zijn tertipu Om te vallen. oleh iblis.
of bedrogen worden. Dan berkata, oke, Bedrog worden. saya sudah puasa di gereja, saya sudah doa di gereja, kok hidup saya segitu-gitu. Kayaknya lebih baik saya ikuti. Dan misschien zeggen wij, ja klopt, ja. Ik heb al lang gebeden, ik heb al lang gevast. Maar klopt, mijn leven die blijft gewoon zo. Ini ujian-ujian di akhir zaman, saudara. Deze zijn de toetsen van eindtijd. Ujian-ujian kenyamanan. De toetsen van comfortzone. Kecukupan makanan, fasilitas. Overvloed in faciliteiten, overvloed in eten. Yang kedua, ujian kelimpahan kekayaan. Overvloed van rijkdom. Dan yang ketiga Derde toets adalah ujian kekuasaan. wat is kekuasaan? Power. Heerschappij. Untuk dipuji orang. Dat wij willen altijd geprezen worden door mensen. Untuk bisa menguasai orang lain. Dat wij neiging hebben om anderen te overheersen. Kalau kita nggak hati-hati di sini, Als wij niet waakzaam zijn in dit gebied, kalau kita nggak kuat dengan firman, doa dan dituntun oleh Roh Kudus, als wij niet sterk zijn en geleid worden door Heilige Geest, kita bisa salah arah, saudara. wij zullen naar andere richting gaan. Makanya tidak salah firman Tuhan berkata bahwa kalau kita baik-baik dan setia mendengarkan firman Tuhan, maka Tuhan akan mengangkat kita lebih tinggi, jadi kepala bukan ekor. Dus daarom het woord van God zegt tegen ons, als wij echt gehoorzaam zijn naar het woord, Hij zal ons oprichten, Hij zal onze positie van start veranderen naar het hoofd. Itu betul. Klopt? Itu amin. En dat moeten wij amen zeggen tegen deze vers. Ya. Tapi firman Tuhan yang lain juga banyak. Maar het bestaat ook andere versen, niet alleen maar die. Roh Kudus akan nuntun kita untuk mengerti segala kebenaran di dalam firman Tuhan. En Heilige Geest zal ons leiden om de hele waarheid te begrijpen. Kalau kita cuma berprinsip kepada yang satu ini, Als wij alleen maar principe hebben over één vers van de Bijbel, semakin terkenal, semakin tinggi, dan gaan we denken, ja, het is toch beter, hoger en hoger, hoger en hoger. nah, iblis bisa mata-matain kita. En de vijand die dacht, dit is hem. Kita bisa disodorin kekuasaan palsu. De vijand kan ook de heerschappij, de valse heerschappij aanbidden. Kalau kita tidak hati-hati, Als wij niet waakzaam zijn, kita akan berkata, wow, ini jawaban dari dan Tuhan. zullen wij zeggen en denken, Bukan- dit is het antwoord van Bukankah God. firman-Mu berkata, aku semakin naik. Want zo zei u, Heer, dat ik zal alleen maar omhoog en niet omlaag. Bagaimana cara mencek bahwa ini dari Tuhan ataukah ini ujian bagi ketaatan saya? Hoe kan ik nou een situatie toetsen? Is het nou een antwoord van God? Of is het nou een toets? Of ja, andere iets die de vijand mij eigenlijk geeft? Saudara bertanya seperti itu? Vragen u soms zoiets om te toetsen? Wat is dit nou? Is het nou van God? Antwoord voor mijn gebed? Of is het nou eigenlijk een toets zoals Jezus in de woestijn? Alkitab berkata bahwa semua keinginan itu muncul dari hati kita. Dus de Bijbel vertelt ons dat alle verlangens komen uit onze hart. Kalau keinginan Tuhan yang saudara taruh di hati saudara setiap hari, Als alleen maar Gods verlangen zitten in uw hart, maka saudara akan dipimpin oleh Roh Kudus untuk memenuhi keinginan Tuhan dalam Heilige hidup saudara. Geest zal u leiden om Gods verlangen die in uw hart zijn te vervullen. Tapi kalau kita punya keinginan sendiri, Maar als wij eigen begeerte hebben in dit leven, kita punya motivasi sendiri, we hebben eigen motivatie yang kita belum mau serahkan sepenuhnya sama Tuhan, en die wij weten eigenlijk eerlijk, wij willen dit nog niet helemaal aan God geven. maka motivasi kita itu En die motivatie akan termanifestasi zal gemanifesteerd worden sebagai keinginan daging. als begeerte van onze vlees. Itu bukan lagi keinginan roh. En dat is niet meer wat God wil. Paham ini? Kunnen wij dit begrijpen? Makanya lagu kita
tadi berkata, what can I say? What can I do? En daarom hebben wij gezongen, wat kan ik weer zeggen, Heer? Wat kan ik doen? I will give completely my heart to the Lord. En wat ik kan doen, ik kan alleen maar mijn leven helemaal, mijn hart aan u geven. Karena di dalam hati terdapat seluruh keinginan itu. Want daar in onze hart zitten al die verlangens. Kalau serahkan seluruh keinginan itu sama Tuhan, Als wij bereid zijn om al die verlangens naar God te geven, maka Tuhan akan menuntun kita. God zal ons leiden. Oke. Saya punya contoh satu di Kisah Rasul 8 Ik heb een voorbeeld in Handelingen 8. tentang Filipus. Filippus. Nah, Filipus itu adalah seorang yang luar biasa. Is een buitengewoon persoon. Saya kagum sama murid Tuhan Yesus yang satu ini. Handelingen 8. Ja. Het is een buitengewoon om zijn levensverhaal als een discipel van Jezus te lezen. Ya. Oke, mau ditampilkan Belandanya, saya baca Indonesianya. Pastor Anta gaat in Indonesisch lezen. Oke, mulai ayat 4. Filipus di Samaria. 4. Vanaf 4. Ya, Filipus di Samaria. Saudara ikuti saja di depan. Mereka yang tersebar itu menjelajah seluruh negeri itu sambil memberitakan Injil. Ayat 5. Dan Filipus pergi ke satu kota di Samaria dan memberitakan Mesias kepada orang-orang di situ. Ayat 6, ketika orang banyak itu mendengar pemberitaan Filipus dan melihat tanda-tanda yang diadakannya, mereka semua dengan bulat hati menerima apa yang diberitakannya itu. Sebab dari banyak orang yang kerasukan roh jahat, keluarlah roh-roh itu sambil berseru dengan suara keras, dan banyak juga orang lumpuh dan orang timpang yang disembuhkan. Maka sangatlah besar sukacita dalam kota itu. Nah, kalau saudara baca ayat 4 sampai ayat 8. Als wij lezen vers 4 tot en met 8. Di Samaria ada revival yang besar-besaran. Er was een grote opwekking in die plaats. Iya. Filipus pergi ke situ dan dia khotbah di situ. Filippus ging daar en hij sprak het woord. Dan bikin mujizat luar biasa di situ. En zoveel wonderen waren gebeurd. Iya. Banyak orang yang percaya. En heel veel mensen kwamen tot geloof. Termasuk kalau saudara baca ayat ke bawahnya. Dus als wij verder lezen. Ada Simon, orang ahli ramal yang luar Dus er biasa was terkenal. Simon, een paranormaal, waar staat dat in? Zekere Ayat Simon 9, Magier. ya? Dus magier. Ya. Dia sudah sangat terkenal sekian lama di Samaria. Dus Simon was een bekende persoon in Samaria voor jaren. Tapi karena kehadiran Filipus Maar door de komst van Filippus yang dipimpin oleh Roh Kudus, en Filippus die geleid was door Heilige maka Geest. Filipus bikin banyak sekali mujizat di kota En itu. Filippus maakte zoveel wonderen. Di Alkitab mencatat baik orang kecil maupun orang besar semuanya. De Bijbel noteert dat volwassenen en kleine kinderen, Semuanya terima Injil. ze kwamen tot Semuanya geloof. kagum sama kuasa Tuhan. Ze waren echt verbaasd en blij met het woord van God. Saudara bisa bayangkan gak? Kunnen wij dat voorstellen? Satu saat Eindhoven bisa Dat echt op één dag Eindhoven kagum melihat kuasa zal Tuhan verbaasd zijn om het werk van God te zien. lewat pemakaian Tuhan dalam diri saudara kayak Door het Filipus. werk van God die zichtbaar is in ons leven. Ya. Ini bukan saja di Samaria, nanti di setiap kota. Dus pastoor Anta gelooft dat het is niet alleen maar in Samaria, maar dat zal gebeuren in elke stad. Amin. Amen. Alkitab enggak kan pernah salah. Waarom? Ik geloof dat de Bijbel nooit verkeerd is. Satu saat semua lidah akan mengaku Yesus Tuhan. De Bijbel noteert dat op één dag
elk tong zal belijden. Elk tong. Saya puasa untuk firman ini. Saya bilang, Tuhan, kapan ya ada seorang yang punya spirit Filipus bisa ada di Eindhoven? Ik bid en ik vast om de preek van vandaag voor te bereiden. En ik zei tegen God, wanneer Heer, wanneer zal iemand komen die spirit als Filipus hebben? Ada yang mau dipakai kayak Filipus? Wil iemand hier in deze ruimte gebruikt worden zoals Filipus? Tapi saudara baca ke bawahnya. Maar wij moeten verder lezen. Setelah KKR besar-besaran, Na de grote opwekkingdienst. semua kota terima terima Injil, mempercayai Yesus. De steden, de mensen kwamen tot geloof. Maka En dan roh yang sama, dezelfde geest. yaitu Roh Kudus, En dat is Heilige yang Geest. memimpin Filipus KKR dalam satu kota di Samaria, Die Filipus leidt tot een opwekkingdienst. Een grote opwekkingdienst in de stad Samaria. ngomong lagi sama Filipus. Dezelfde geest, dus Heilige Geest, zei tegen Filipus. Ayat 26. Vers 26. Ya. Kemudian berkatalah seorang malaikat Tuhan kepada Filipus, katanya, bangunlah dan berangkatlah ke sebelah selatan menuju jalan yang turun dari Yerusalem ke Gaza. Dus na de grote opwekkingdienst, de Heilige Geest zegt, dus vers 26, een engel van de Heer zei tegen Filipus, ga tegen de middag naar de verlaten weg van Jeruzalem naar Gaza. Jalan itu jalan yang sunyi. Dus verlaten weg. Wow, saya mikir-mikir, kalau Filipus ini enggak menyerahkan seluruh hatinya dipimpin sama Roh Kudus, mungkin saja waktu malaikat ngomong, habis KKR besar-besaran nih kamu pergi ya ke jalan yang sunyi, penurunan. Dus pastoor Ata stond eigenlijk te overpeinzen over deze gebeurtenis. Na de grote opwekkingdienst, hoe God eigenlijk Filipus gebruikte. In één keer zei Heilige Geest, oké, nou heb jij gehad, grote opwekkingdienst, iedereen kwam tot geloof. Nu wil ik dat jij gaat naar een verlaten weg. Saudara mau nggak sih kalau lagi pelayanan besar-besaran, lagi terkenal sekota, lalu tiba-tiba Tuhan bilang pergi ke jalan sunyi, sudah penurunan sunyi lagi. Dus nou moeten wij deze situatie zetten in ons leven. Op het moment dat God ons gebruikt, grote opwekkingdienst, in één keer komt een stem. Ik wil nu dat jij naar een verlaten weg gaat. En di sana dia ketemu cuma satu orang. En daar ontmoette Filipus alleen één persoon. Sida-sida dari Ethiopia. En dat is de kamerling. Saya kagum loh sama Filipus ini. En ik ben zo verbaasd om echt het leven of de gehoorzaamheid van Filipus te lezen. Betapa dia taat sama Tuhan. Hoe geweldig zijn gehoorzaamheid naar God toe. Betapa dia tidak terikat sama satu kekuasaan, satu kemegahan, satu kesuksesan di dalam KKR-nya. Dia nggak ngomong sama Tuhan, Tuhan yang benar aja nih. Ini kan lagi satu jiwa, satu kota bertobat nih Tuhan. Dus pastoor Ata toen zij dit woord eigenlijk voorbereid, zij was zo verbaasd aan de gehoorzaamheid van Filipus. Zij plaatst deze situatie in haarzelf, misschien ook in ons. Op het moment dat de opdracht komt van God, dan misschien zullen wij denken, is het nou echt Heer? Is het nou echt Heer? Is glorie van u zichtbaar? Moet ik echt weg naar die verlaten weg? Dus pastoor Ata zegt dat Filipus niet gebonden dus was niet gebonden met de glorie van God. Hij was alleen maar gehoorzaam naar wat God zei. Tangkap itu? Kunnen wij dat begrijpen? De situatie in ons. Kita akan dituntun dari hari ke hari oleh Roh Kudus cuma untuk melekat sama Tuhan saja. Heilige Geest leidt ons elke dag opnieuw om alleen maar dichter bij God te komen. Iya. Pekerjaan kita boleh diberkati, silakan, puji Tuhan. Oké, onze werk kan gezegend worden door God. Pelayanan semakin besar, puji Tuhan. De bediening kan groter worden, prijs God.
Tapi setiap hari kita harus pasang telinga Maar kita. elke dag moeten wij echt onze oren openmaken. Apa yang dikatakan Roh kepada kita hari Wat itu. zegt Heilige Geest tegen ons? Kalau Roh Kudus berkata pergi, kita pergi. Als Heilige Geest zegt tegen ons, ga, dan moeten wij gaan. Di situ kita bisa ngecek hati saya ini benar dipimpin oleh Roh Kudus atau masih dipimpin oleh motivasi sendiri. Daar kunnen wij zelf de inhoud van onze hart toetsen. Is het nou de leiding van God of is het nou gewoon de motivatie die ik zelf heb? Amin, saudara. Ya. Karena itu di Roma 8 berkata, En daarom Romeinen 8 gaan we openen. Roma 8 ayat 14 Romeinen 8 vers sampai 14 ayat 17. tot en met 17. Oke, saya bacakan Indonesianya. Semua orang yang dipimpin Roh Allah adalah anak Allah. Sebab kamu tidak menerima roh perbudakan yang membuat kamu menjadi takut lagi. Tetapi kamu telah menerima roh yang menjadikan kamu anak Allah. Oleh roh itu kita berseru, ya Aba, ya Bapa. Ayat 16, roh itu bersaksi bersama-sama dengan roh kita bahwa kita adalah anak-anak Allah. 17, dan jika kita adalah anak, maka kita juga adalah ahli waris. Maksudnya orang-orang yang berhak menerima janji-janji Allah yang akan menerimanya bersama-sama dengan Kristus. Yaitu jika kita menderita bersama-sama dengan Dia, supaya kita juga dipermuliakan bersama-sama dengan Dia. Dus 14 tot en met 17 heeft Pastor Atta gelezen. Iya. Jadi tadi Roh Kudus ngomong kepada Yesus, ini anakku yang kukasihi, kepadanya aku berkenan. Dus als herhaling, Jezus hoort een stem, dit is mijn zoon waar ik behagen heb. Nah, Roma 8 ayat 14 berkata, semua orang yang dipimpin Roh Allah adalah anak-anak Allah. Romeinen 8 vers 14, ik lees vanuit de nieuwe Bijbelvertaling, allen die door de geest van God worden geleid, zijn kinderen van God. Amin. Amen. Jadi ini kuncinya, kita tahu bahwa betul-betul saya adalah anak Allah. Saudara harus tahu bahwa di dalam diri saudara, saudara udah terima Roh Kudus. Dus dit is de sleutel. Wanneer weet ik zeker dat ik een kind van God ben, dat ik weet dat de Heilige Geest in mij is. Karena hanya Roh Kudus yang mengajarin kita mengikuti kehendak-kehendak Allah. Want alleen Heilige Geest zal ons leiden, zal ons onderwijzen om de wil van God te volgen. Di luar Roh Kudus, Buiten Heilige Geest kita nggak sanggup mematikan keinginan-keinginan daging kita. hebben wij geen kracht om onze begeerte te doden. Makanya banyak orang Kristen yang frustrasi. Waduh, saya udah lakukan ini, lakukan itu, tapi kok saya jatuh-jatuh lagi. En daarom heel veel christenen of godskinderen zijn gefrustreerd van hun eigen leven. Ze hebben gezegd, ik heb alles geprobeerd, maar het blijft gewoon zo. Waktu kita telah menerima Roh Kudus, maka kita dibebaskan dari roh perbudakan. Maar de Bijbel zegt vandaag, toen wij Heilige Geest ontvangen, eigenlijk zijn wij vrijgezet van de slavernij. Dikatakan sebab kamu tidak menerima roh perbudakan yang membuat kamu menjadi takut lagi. Dus vers 15, u hebt de Geest niet ontvangen om opnieuw als slaven in angst te leven. Roh Kudus membuat kita merdeka, saudara. Heilige Geest zet ons vrij. Ya. Sudah cukup berkata hari ini, Roh Kudus masuk dalam hatiku. Wij hoeven vandaag alleen te zeggen opnieuw, Heilige Geest van God, kom in mijn hart. Saya nggak bisa handle lagi nih bagian-bagian di dalam hati saya yang mungkin masih kuat sekali dengan roh amarah. Ik weet het niet meer
om dingen vrij te zetten in mijn hart. Het gebied van boosheid, kwaad. Saya masih diperbudak oleh kesombongan saya. En ik voel dat ik nog steeds een slaaf ben van mijn trots en hoogmoed. Saya masih diperbudak oleh perasaan yang susah sekali mengampuni orang Ik lain. ben nog steeds een slaaf dat dat ik moeite heb om mensen te vergeven. Saya masih diperbudak oleh misalnya merokok atau nonton pornografi. Ik ben nog steeds een slaaf van pornografie en sigaret. Saudara udah coba untuk Dus meninggalkannya. wij zeggen, maar ik heb alles geprobeerd. Tapi kok nggak bisa. Maar het lukt niet. Tapi hari ini, Maar vandaag, saudara menerima kabar sukacita dari surga. u heeft de blijde boodschap ontvangen vandaag. Terima Roh Kudus hari ini. Simpel. Ontvang de Heilige Geest. Roh Kudus itu yang akan memimpin kita kepada segala kebenaran. En de Heilige Geest zal ons brengen naar de hele volle waarheid. Namanya segala kebenaran. Dus hele volle waarheid. Berarti kita mulai dari 1 kebenaran, 2 kebenaran, Dus 3 wat betekent dat? kebenaran, 4 Van kebenaran. de ene waarheid naar de andere waarheid en zo verder, verder en verder. Bahayanya orang Kristen adalah Het gevaar onder de christenen is, kalau sudah mengerti beberapa kebenaran, als wij ongeveer Dari- bepaalde waarheid kennen, nah, hatinya, pikirannya tertutup untuk mengerti kebenaran-kebenaran yang lain. dat wij onszelf kan sluiten voor de verdere waarheid die Heilige Geest ons wil openbaren. Nah, itulah yang mengikat dia sehingga dia nggak bisa merdeka. En daarom, dus deze situatie eigenlijk bindt die persoon zelf om niet totaal vrij te zijn. Bisa nangkap ini, saudara? Kunnen wij dat begrijpen? Dat soms wij stoppen bij bepaalde leiding van Heilige Geest stop. En op het moment dat Hij wil verder, wij sluiten ons zelf. Terwijl Hij wil een totale vrijheid eigenlijk zetten in ons. Karena kita kadang-kadang berpegang sama prinsip. Oke, itu kebenaran, tapi kita nggak mau lagi haus dan lapar akan kebenaran-kebenaran yang lain. Dus vaak kiezen wij voor onze principe. Dan zeggen wij, oké, het is de waarheid, maar dus wij zitten daar vast in onze principe. Padahal Tuhan mau mengajak kita bereksplorasi dengan Dia supaya seluruh kebenaran-kebenarannya kita bisa ngerti. Dus terwijl Gods verlangen is niet anders dat wij hele waarheid van Hem eigenlijk begrijpen. Ya, Tuhan mau nuntun kita, oke, kamu dari satu kesuksesan, coba saya bawa kamu ke jalan sunyi, jalan yang sepi, jalan yang seperti penurunan. Di situ kamu akan saya ajakin bagaimana mengandalkan Tuhan. Nah, kalau saudara ikut itu, saudara akan mengerti satu niveau lagi di dalam pengenalan akan Tuhan. Soms begrijpen wij niet hoe de Heer eigenlijk werkt. Net als Filippus, hij was in grote glorie van opwekking. In één keer stuurt God hem naar een verlaten weg. Dan komen onze gedachten als mens, hoezo? En daar ontmoet Filippus alleen één persoon. Dan denken wij, werkt God zo in de glorie? En dan zet hij mij helemaal naar beneden. En dan, maar wat wij moeten doen, gewoon gehoorzaam. Ondanks dat wij niet begrijpen. Ya, untuk menerima Roh Kudus itu Om de Heilige Geest te ontvangen. dibutuhkan kerendahan hati kita. Wij hebben nederigheid nodig. Beri dirimu dipimpin oleh Roh. Geef onszelf helemaal om geleid te worden door Heilige Geest. Sudah cukup berkata, Tuhan saya udah capek nih ngurusin diri sendiri. Wij kunnen gewoon simpel zeggen, Heer, ik ben al moe om dingen zelf te oplossen. Sekarang saya mau punya pengalaman sama Roh Kudus. Saya mau kasih nih bagian-bagian yang saya pegang selama ini sebagai kenyamanan saya. Saya mau kasih sama Roh Kudus. Roh Kudus ajarin saya. Dus Pastor Alte zegt vandaag is eigenlijk heel simpel. De punt van alles is, dan zegt tegen Heilige Geest, ik ben moe
om dingetjes zelf op te lossen, te regelen. Maar vandaag wil ik alles geven, Heer. Dat u ons leidt. Laat mij ook de levenservaring meemaken samen met u. Amin. Amin. Saya kasih satu contoh kesaksian saya waktu mau balik dari Indonesia. Mijn getuigenis toen ik naar Nederland terugkeer. Ya, saya sudah sangat terbiasa ngurusin tiket-tiket saya kemana saja, mau 1 jam depan saya disuruh terbang ke Amerika, saya gampang sekali tuh cari itu tiket saya dan saya bisa terbang dalam 1 jam kemudian. Dus iedereen kent Pastor Ata. Zij is een persoon die eigenlijk gewend is om alles te regelen zelf. Een uur voor de vliegtuig vertrekt. Als God zegt vertrek, dan gaat ze gewoon vertrekken. Ya, tapi saya ada belajar satu hal lagi. Maar ik heb een les geleerd. Di mana ya waktu saya masih sendiri, saya cuma punya Tuhan ngomong begini ya saya langsung jalan. Toen ik nog alleen was, rechtstreeks ik en God. Nah, sekarang saya udah menikah, saya punya Nou ben ik Tuhan di getrouwd. bumi juga. Dus ik heb ook God met kleine g op aarde. Ya, yang saya harus hormati, saya harus taati Die ik respecteer en ook sebagai gehoorzaam representatif dari surga. als de vertegenwoordiger van de hemel. Oke, dan kami berdoa, kami membeli tiket. Dus wij gingen bidden samen en dan wij gingen een ticket kopen. Dan saya akhirnya dapat tiket lewat Cina. Dus de Pastor Ata vertrok met China Airlines via China. Ya, itu jalan yang penurunan dan sunyi bagi saya. Dus voor mij dat was een verlaten weg die Filippus had meegemaakt. Itu harus transit di Cina 22 jam. Pastor Ata was 28 uur lang Saya in China. saya pikir oke Tuhan. En dan zeg ik tegen God, oké. Ya. Nggak apa-apa, saya juga di Cina 22 jam saya bisa berdoa bagi Cina. Dan zegt Pastor Ata tegen God, dan kan ik, oké, in 28 uur lang kan ik bidden voor China. Dapat visa gratis di sana 1 hari En bisa. krijg gratis visa, visum. Maar yang tidak biasanya adalah Wat ongewoon voor mij is, ini transit yang terlama dan tidak dapat fasilitas apa-apa. en de langste eigenlijk transit, die eigenlijk zonder faciliteiten, ik krijg helemaal niks. Biasanya penerbangan memfasilitasi kita kalau transit lebih dari 10 jam Dus dikasih normaal- hotel, dikasih makanan. Normaal boven 10 uren, als wij moeten wachten op het vliegveld, dan krijgen wij eten of wat dan ook. Waktu saya lihat schedule saya, waduh, Toen ik mijn vluchtschema kijk, ik Ini- zei wauw, ujian saya. dit is mijn toets. Apakah saya complaining ke keadaan ataukah saya mau nunggu apa sih maksud Tuhan dalam hal En dan ini? voor mij was een keuze die ik moest maken. Ga ik nou mopperen, klagen of ga ik dit zien als een toets voor mij? Ya, saya tiba di Cina, saya katakan oke, saya passenger transit, saya butuh akomodasi dan mereka berkata, enggak, kami enggak bertanggung jawab sama kamu. Ik was geland in China en heb ik gezegd tegen de medewerkers, ik moet zoveel uren wachten, ik heb een accommodatie nodig. En die mensen daar op vliegveld, dat is niet ons probleem. Ya, saya harus melatih diri saya untuk tersenyum dan berkata, terima kasih. Ik moest mijzelf trainen om glimlachen tegen de mensen en zeggen, dank u wel. Lalu saya duduk, saya cari, waduh gimana nih, bisa nggak tidur di airport? Dan mereka berkata, oh airport ini tidak 24 jam terbuka, jadi kamu harus keluar dari airport ini. Dus ik dacht, wat ga ik nou doen? Moet ik nou hier slapen op vliegveld? En de medewerkers zeggen tegen mij, nee, deze airport is geen 24 uur open, dus je moet eruit. Ya. Lalu harus ngangkat bagasi saya keluar dari airport. Pastor Ata moest al haar hele bagage zelf sjouwen uit de airport. Pertama waktu saya lihat tiket saya, wow, China Airlines 23 kilo. Biasanya kalau Emirates 30 kilo. Dus ik wist, daar stond 23 kilo alleen, de bagage. Emirates, ik kan altijd 30 kilo meenemen met de Emirates. Waktu saya lihat 23 kilo, saya mikir, waduh, ini banyak barang-barang yang saya harus tinggalkan. Tetapi waktu di Cina saya lihat saya harus ngangkat barang sendiri, saya berkata, Tuhan, Haleluya. kau luar biasa. Untung gak bawa 30 kilo. Dus Pastor Ata wist,
nog niet van tevoren over de gebeurtenis. Dus toen zij vertrok, zei ik, ja, 23 kilo, dan moet ik zoveel dingen van mij eigenlijk achterlaten. Maar is oké. Maar toen zij in China was, zij was zo dankbaar dat dat alleen maar 23 kilo was. Anders moest ze nog zoveel sjouwen uit de airport. Ya, saudara mikir kalau kita nggak cepat-cepat complaining, kita tunggu dulu. Jangan-jangan mungkin ada maksud Tuhan di dalamnya. Dus daarom, dit is mijn les om voor ieder van ons niet te veel klagen. Want jij weet niet wat gaat daarna gebeuren. Ya, ternyata Tuhan sayang tulang belakang saya. Dus blijkbaar God houdt zoveel van mijn rug. Oke. Lalu ngangkat bagasinya, naik ke taksi. Supir taksi di sana satu nggak tahu bahasa Inggris, yang kedua mereka nggak mau tinggalkan kursi mereka. Duduk saja jadi supir dan bagasi kita angkat sendiri masuk di. Dus pastoor Atta ging de airport met al haar bagage en dan zij ging de taxi roepen. Maar daar in China, de chauffeur die blijft gewoon achter de stuur. Die praat geen Engels. Tweede, hij gaat de stuur niet achterlaten voor jou. Mereka nggak mau bantu. Hij helpt niemand. Sekali lagi saya berkata, Tuhan terima kasih buat hanya bawa 23 kilo. Nog een keer had pastoor Atta gezegd, dank u wel dat u toch mij alleen die 23 kilo toelaat. Oke. Lalu mau cari hotel. Daarna, dan denk ik verder, waar moet ik gaan? Welke hotel? Saya nggak takut cari hotel, saya punya ATM. Ik ben niet bang, waarom? Ik heb pasje. Biasanya juga dulu saya nggak punya uang, Tuhan suruh pergi, saya pergi aja. Vroeger had ik dat niet. En ik was niet bang. Maar nou, helemaal niet, want ik heb pasje. Ya, sekarang saya udah mulai kurang-kurang doa. Karena ada ATM saya. Door die pasje eerlijk gezegd. Dus mijn gebed is minder in dat gebied. Want Ja, ik heb nou pasje. Udah hotel, oh gampang, saya punya pinpas kok. Dus zij dacht, oké, ik heb pasje, dus ik ga wel hotel zoeken. Dan sudah tahu ketika saya masukkan pinpas saya, En weet u, toen ik de pas erin doe, uangnya nggak mau keluar. het geld kwam niet uit. Saya bilang, Tuhan, Ik zei, Heer, nah ini ujian saya ya. dit is mijn toets, hè, wat ik nou vertel. Saya doa saudara. Ik bad en ik bad. Tapi saya sudah tidak spesifik lagi tentang uang yang di ATM itu. Saya pikir itu uangku. Dus dit is mijn les. Dus in mijn gedachten, het is mijn geld wat daar staat. Ini berkat dari Tuhan. Dit is de zegen van God. Tinggal kasih masuk, uang keluar. Dus betekent als ik de pas indoen, dan het geld moet eruit. Ya, saya punya ABN AMRO. Dus ik heb ABN AMRO pasje. Dan seluruh ATM di airport China tidak ada Master. logo yang sama ABN AMRO punya. Dus alle pinautomaat in China, vliegveld, ze hebben geen binding met ABN AMRO. Ya, kan ada gambar-gambar di situ, Maestro, Visa. Dan moeten wij China een pasje hebben. Lalu saya bilang, Tuhan, ini gimana nih? Dus ik zei, Heer, wat moet ik nou doen? Ini kira-kira supir taksi gebukin saya nggak nanti? Dus ik dacht, wauw, die chauffeur die gaat mij echt slaan, want ik heb nou geen geld. Dia tanya, kamu mau ke hotel mana? Hij vroeg mij, naar welke hotel wil jij? Ya, saya sempat cari di internet yang jaraknya terdekat ke airport Dus- adalah Pastor Atta heeft gezocht, de meest dichtbij hotel. hotel bintang 4 ya udah 4 sterren salah. hotel. Maakt niet uit. Cincai lah. Maakt niet uit $120 gitu. $120. Di sini masih di pinpas masih lebih. Ja, ik weet, ik heb geld op mijn pinpas. Ya, sombong ya. Dus dat is mijn trots. Saya bilang sama Roh Kudus Ik zeg tolong tegen saya. Heilige Geest, help mij. Kalau supir taksi pukul saya gimana Roh Kudus? As- Saya tuh anakmu. Als taxichauffeur mij slaan, wat gaat u dan doen? Ik ben uw dochter, hè? Saya bilang tolong kamu cariin, saya keluarin tuh pinpas saya, kasih tunjuk-tunjuk dengan bahasa tubuh begitu Dus supaya met dia antar saya ke bank. gebarentaal, Pastor Atta probeert die chauffeur uit te leggen
door haar pasje te laten zien. Waar kan zij pinnen? Met de gebarentaal. Weet niet hoe. Puji Tuhan bahwa hotel yang saya pilih itu berdekatan sama bank. Dus prijs God, blijkbaar, de hotel die ik had gekozen is vlakbij de bank. Ya. Nah, saya nggak mungkin angkat koper masuk di bank, karena kalau saya tinggalin koper saya bisa juga dia lari gitu. Dus ik stond nog steeds voor een keuze. Hoe moet ik nou pinnen? Want als ik pin, is onmogelijk om al die 23 kilo bagage naar de bank mee te nemen. Is onmogelijk. Maar als ik mijn bagage laat staan, dadelijk gaat die chauffeur weg met mijn bagage. Ya. Saya butuh Roh Kudus lagi. Roh Dus Kudus ik had tolong echt saya. Heilige Geest op dat moment. Help mij. Dan saya bilang oke, kamu bawa aja ke hotel. Nanti di hotel baru saya ngomong sama resepsionis Dus hotel. uiteindelijk, pastor Atta zegt tegen de chauffeur, wij gaan gewoon naar het hotel en daar ga ik met die mensen van het hotel praten. Di orang hotel nanti bisa bahasa sama kamu. Saya nggak ngerti bahasa kamu. Dan kan die medewerker van het hotel met jou dadelijk praten hoe en wat. Sampai di hotel, saya ngomong sama orang hotel. Aangekomen in hotel, ik heb gepraat met die mensen. Dia tanya, kamu udah booking hotelnya? Hebben ze nog gevraagd, heb jij gereserveerd? Oh, enggak, saya mau bayar cash aja di sini. Nee, want ik ga contant betalen. Ya, oke, mereka cek, lalu katakan, oke, saya pakai debit card. Dus ik heb gezegd, ik ga betalen met een kaart. Mereka cek mereka punya aparat, nggak bisa lagi sama kartu saya. Dus ze hebben weer gecheckt, dus kan niet meer met mijn kaart. Saya bilang, udah 2 nih Tuhan. Dus ik heb gezegd, Heer, dit is al 2 keer. Saya nggak mungkin tidur di jalanan. Het is onmogelijk om op straat te slapen. Saya nggak mungkin dipukulin sama supir Dus taksi. ik wil ook niet dat de taxichauffeur mij slaat. Nah, saya tanya sama bagian resepsionis, Dus ik ging vragen aan de receptionist. kamu punya ATM nggak di sini? Hebben jullie zo'n pinapparaat, pinautomaat? Oh, dia bilang ada di satu gang di dalamnya. Ja, daar in de gang, in de hal. Dia antar saya ke. Dus ze gang hebben mij itu. gebracht daar naartoe. Saya lihat ATM-nya persis sama ATM yang di airport tadi. Maar ik zat dus precies dezelfde pinautomaat die ik heb gezien op de vliegveld. Oh, saya bilang Tuhan, Ik zei, Heer, saya nggak tahu mau ngapain lagi nih. ik weet niet meer wat ik moest doen. Oke, I give completely my life for you. En dat was het lied. Ik geef mijzelf helemaal nou hier aan u over. Lalu saya masukkan kartu saya. Dus ik ging mijn pas Saya erin bilang doen. terserah deh Tuhan. Ik zeg tegen de Heer, maakt niet uit wat u doet. Sudah tahu, Weet u, kita punya urapan memindahkan gunung. wij hebben de salving gekregen om de bergen te verplaatsen. Saya nggak ngerti kenapa uangnya bisa keluar. Ik begrijp nog steeds niet tot vandaag. Het geld kwam eruit. Yang saya ngerti adalah Tuhan yang bekerja, karena itu uangnya Tuhan. Wat ik begrijp, dat is God. Het is zijn geld. Het is niet mijn geld. Saya minta ampun sama Tuhan. Ik ging vergeving vragen aan God. Untuk setiap sen euro di dalam rekening saya itu Voor elk bukan cent milikku. euro. Dat ik moet beseffen opnieuw. Het is niet van mij. Saya harus tanya kepada dia dulu. Ik moet aan de eigenaar vragen. Boleh nggak? Mag ik dat gebruiken? Ini pelajaran saya. Dit is mijn les. Mungkin buat saudara itu hal yang membingungkan. Misschien voor u is verwarrend voor deze gebeurtenis of de manier hoe ik omga met het geld. Tapi buat saya, Maar voor mij persoonlijk, saya punya pengalaman dengan Roh Kudus. ik heb een levenservaring samen met Heilige Geest Waktu gebouwd. kita ngandalkan dia, Op het moment dat wij helemaal Hem vertrouwen, dia bisa bukain jalan-jalan bagi kita. Hij kan zelf onmogelijke wegen openen voor Saya ons. bisa tidur tenang-tenang di hotel bintang 4. Saya bisa memberkati Cina, mendoakan Cina, dan besoknya baru saya melanjutkan Dus perjalanan. uiteindelijk, ik kon lekker, fijn uitrusten in de kamerhotel en ik ging bidden voor China. Itu saya keluar dari kenyamanan saya.
En dat was mijn ervaring om uit de comfortzone te gaan. Itu penerbangan yang terlama, termahal, tersusah. Dat was de langste reis, het moeilijkste reis die ik heb ooit meegemaakt in mijn leven. Tercapek. En zo vermoeiend. Tapi buat saya, Maar voor mij, Tuhan menyanggupkan saya. God heeft de kracht gegeven. Saya tidak membiarkan sukacita saya diambil oleh situasi. Ik liet niet toe dat de blijdschap van mij weg was door de situatie. Saya tidak membiarkan hati saya rusak dan menyalahkan orang lain atau sistem yang ada. Ik liet niet toe dat mijn hart oordeelt de situatie of mensen of de system van China. Waktu sukacita kita muncul, Op het moment dat de blijdschap geboren is, kita akan mendapat kekuatan. zullen wij de kracht ontvangen. Dan kekuatan dari Tuhan. En dat is de kracht van God. Saudara, kalau masuk di dalam masa-masa jalan sunyi, penurunan, Als u komt in de verlaten weg, zoals Filippus, zoals Pastor Atta. yang mungkin kondisi saudara berubah tiba-tiba dari tahun lalu kok beda dengan sekarang. Dus lijkt het op dat alles is drastisch eigenlijk omgekeerd. Van glorie en dan in één keer helemaal niks. Jangan cepat-cepat menyalahkan situasi. Dus niet te snel om de situatie Jangan te cepat-cepat oordelen. menyalahkan Tuhan. Niet te snel om boos te zijn tegenover God. Punya waktu sama Tuhan. Maar maak een tijd met God. Maar firman dari Pastor Blok tadi berkata, Dat is het woord van Pastor Blok vandaag. 1 hari di hadirat Tuhan. 1 dag in het huis van God Lebih dari 1000 hari di tempat is lain. meer dan 1000 buiten. Itu bukan saja badan kita di tempat lain, tapi hati Dus kita. het betekent niet alleen ons lichaam, maar ook het hart van ons. Waktu hati kita melekat sama Tuhan. Toen ons hart echt geplakt is aan God, Hati Gods kita hart. bergantung kepadanya. Op het moment dat onze hart echt, echt afhankelijk van God. Saudara akan dibukain jalan-jalan sama God Tuhan. zal ons onderwijzen naar open wegen. Tuhan sudah janji sama kita. Hij heeft ons beloofd. Kita anaknya yang dikasihi. Hij zegt, wij zijn de geliefde zonen en dochters. Kita harta kesayangannya. We zijn de schat in Gods ogen. Tetap pegang itu saudara. Houd het vast. Apapun yang saudara Houd het vast. hadapi. Maakt niet uit wat u op dit moment tegenkomt in uw leven. Saudara harus proklamirkan. Proclameer dat. Bahwa saya ini anak Allah. Ik ben een kind van God. Saya ahli waris kerajaan Ik ben Allah. de erfgename van zijn koninkrijk. Penderitaan sedikit-sedikit ini Dus deze situatie lijkt wel een beetje omlaag. hanya adalah retreat sama Tuhan. Dit is gewoon een situatie waar ik God kan ontmoeten. Saya bisa mengenal Tuhan lebih lagi. Dat door deze situatie kan ik hem beter kennen. Saya bisa mengenal lebih banyak kebenaran lagi. En door deze situatie kan ik meer waarheid kennen. Bulan September saudara. Maand september. Tinggal berapa bulan lagi kita habisin tahun 2015. Dus deze maand is bijna afgelopen, september. Siapkan diri saudara. Bereid ons voor. Winter akan datang. Dus winter is bijna gekomen. Oke. Itu mungkin juga ada winter rohani yang akan datang. En misschien zijn ook geestelijke winter die onderweg zijn. Kesunyian, Eenzaamheid, kesepian, eenzaamheid, kedinginan, koud. gak merasakan kasih. Koud, wat ik bedoel is niet echt koud. Maar koud omdat je voelt niemand wil met je zijn. Er is geen warmte. Undang Roh Kudus. Op het moment dat je komt in deze Bicara situatie, sama Roh Kudus praat setiap met hari. Heilige Geest. Bicara sama Roh Kudus Praat setiap met hari. Heilige Geest elke Dia dag. akan menyertai saudara. En hij zal met ons zijn. Dia akan menuntun saudara Hij zal ons leiden melewati setiap situasi. om elke situatie eigenlijk te bewandelen. Dia yang memberi kekuatan kepada saudara. Hij zal ons de kracht geven. Dia yang mengajarkan kepada kita segala sesuatu. Hij zal alles aan ons uitleggen. Belajar untuk tidak sok pintar di hadapan Tuhan. Dus laten wij ook niet zo eigenwijs zijn in zijn ogen. Belajar berkata, what can I say, what
kan Leer saya om doen? te zeggen, wat kan ik zeggen, Heer? Wat kan ik doen? Saya nggak bisa melakukan apa-apa Tuhan tanpa Engkau yang menyertai saya, tanpa Engkau yang menunjukkan kepada saya apa yang saya harus lakukan. En wij moeten eerlijk zijn tegenover Hem. Wij kunnen niks doen buiten Hem. Wij kunnen helemaal niks doen zonder Hem. Roh Kudus itu memerdekakan kita. De Heilige Geest zet ons vrij. Sudah tidak akan hidup di bawah perbudakan lagi. Wij zullen niet meer onder de slavernij leven. Saudara bangkit berdiri dan Wij saudara zullen- undang Roh Kudus. Dan silakan Pastora Tineke untuk berdoa. Pastora Alta vragen. Wij gaan er samen opstaan. En wij gaan praten met Heilige Geest.